Dagiti sasarita ni Lola Angela. Napintas manen daytoy sarsarita tayo ita asardam ubing. Apakaadawan iti napintas nga adal ken sursuro nga isagot mi kada kayo. Ala ubing, dumngeg kayo. Bueno ubing, agulimag ken agtal na kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo anapaulwan. Dagiti managkalong a pusa. Imported a pusa dagiti taraken ni Estrella ubing. Inawagan na ida iti Ricky ken Minnie. Nangina ti pinanggatang na kadagitoy a pusa. Ni Estrella kat maysa a retired teacher ubing. Awan kadkadwana iti balay na. Isu agim matang iti nangina a pusa. Kat saan a basta-basta dagiti ipakpakan na kadagiti pusa na. Digdigosen na pay dagitoy. Kat adan dapay iti bukod at tuwalya. Kasta ti panangipateg ni Estrella kadagiti taraken na a pusa. Iti maysa nga aldaw ket Pisina ko. Apa di lang sumangpatan ti amutan ni Estrella. Meow. Wangarot, mabisinak matan. Anyaman nga dan ti ginatang nakananta. Meow. Lumuklok magtan. Kasapula kunti agdayet. Sikalaan nga ti agdayat. Meow. Nagmayat ti mangan. Nagimos dagiti gatgatangan ti abon tamak mo. Yoho! Ricky! Minnie! Adakon! Meow. At ti amo ta. Sige, saptantan. Meow. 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 Nangisinak. Meow. Pinag-agawan. Oo. Saan kayo nga ginagaw, Ricky? Kan Minnie? At pinatang ko ka ninyo? Nade. Ay, sus! Naga pa kayo manan. Tinasaya at pag sinaan kayon iti panganan nyo, tapno agin na dayo kayo. Napsugak manina. Wan oras siya. Nagmayat ti maturog no kastoy anapsog. Meow. Di mo manan pagkintanday ta pagtuloga ka. Meow. Anya ka matan, Ricky. Kayat mo, kukwam amin. Meow. Ha? Mini. Kumita kay kitawa. Meow. Apay, Ricky. Basta. Kumita kay kitawa. Ada pusa, anak katugaw, iti tawa. Meow. Aguray tabog. Kagatam, Ricky. Meow. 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 Pimanawan adagos day pusa. Anang isit. Meow. Sana mabalin. At sa bali ang pusa ko may dito'y teritoryo ta. Mini. Meow. Talaga, asaan na mabalin? Nagiimas dagiti kankanenta. Umay dagit di makipanganan. Saan ang mabalin? Meow. Meow. At namang out ko. Meow. Aywan! Meow. Una yan ang makapabisin. Meow. Sa dino ti ayan day ta amang angot ta. Kasla, ang tao di Jarwar. Meow. May kami ni mapantakitaan. Meow. Nasaya at matay nawis nak nga umay agpiknik dito likod ti balay mo, Estrella. Si kamot lito, kasla saan tamot nga ag-classmate idi.
Tulungan ka na mangitunaw, iti pagsangwan tamakan. Ay, sige man nga rod. Ta isaganak pa'y dagiti daduma a pagsangwan ta. Ay, adda kagayam dito'y abay ko pindong. Napanam. Saan ka pumampanawan? Nay, dagiti tarakan ko. Syo, Ricky! Inkay jawnag! Ay na, pasensya akan kadagiti pusak, lito. Mawatak. Imbag day't atarakan mo a pusa tanasingpet. Banbantayan na kalaeng. Talaga na singpet dayto, Estrella. Saan pa'y ngagkalong? Ay, nagsayaaten ngay no kasta. Kita man dayto ituntunok at tilapia. Di na pulos sagsagidan. Noon niya tiitad mo kan kuana, isulaeng ti kanin na. Mabisina kon! Apay asaan dada nga ikan iti kananta ti among ta. Di napansamat din malagip. Dadang amin dila kay asang ay na. Di mo makita. Nagragsak tang aglot-luto dyan likodan ti balay. Meow. Sabay malang up ko ti lot-lotuan da. At-adda ang mabisina. Meow. Ah, ini. Kita mo. Nagadot ti makan. Iti lamisanda. Meow. Apay agasta ti panangkitam kanya. Ricky! Meow. Intakalungan dagi dya makan. Mini. Meow. Oh my God. Awan anog kapoy-kapoy ka. Patay tayo tipisin. Oh my God. Meow. Meow. Tanan tamin dagito yung makan ngayon luto da. Mini. Meow. Wan, Ricky! Mabisina ka talaga. Mini. Di kalaban tapos ah. Oh. Meow. Apay takan nyo dagito. Kanan dagiti among tayo. Man, ano ko ma? Meow. Saan nyo ka din amo? Ang mabalin na kayo aguran iti daytang aramitan nyo. Oh my God! Takaduan da kami amangan. Tsak ugali da kami. No saan? Da kami lang arudan. Pumanaw ka titay. Pumanaw ka. Meow. Malagip ko pa idag ka eskwelaan talito. Kanayon asikati awagan je teacher nga agrisay. Moray si kamot ina Estrella. Si kamot ti kalaingan iding agbasa. Ne, Apay pindong. Ingka pa'y lamaki ay ayam kadagiti paadam a pusa. Ay, sa dino ti ayan dagiti tarakan mo a pusa, Estrella. adada ije uneg. Ay, ne, ayun gayam. Nalipatak mo ito na pinakandag iti tarakan ko. Ay sos, ang mga nukalungan da dagiti makan, iti lamisaan. Ay, huwag ngagpaiso. Ay sos, kasano itan Estrella? Awan meten ti kanenta. Huwag nga rodlito. Ay, pasensya kan. Nalipatak ngamin a pinakandag iti tarakan ko apusa. Ay na mangalong magayam dagiti tarakan mau. Imbag pa'y day tatarakan mo tanasingpet. Imported ka di day apusa. Saan? Nakita klay di pagbabasuraan. Tinarakan ko na. Pinadakkel ka kat pinanaganak iti pindong. Medyo kalbo nga min ti ulo na kay. Ay na, awanan ti kananta, lito. Mala, intalangan mangan iti restaurant. Meow. Awan matan si amo ta. Mini. Di mo ka di nakita. Anaglugan da iti kutsi. Di lakay. Nakasta. Rimwarda nga rod. Meow. Intugot da nga da di pusa. Anagalas. Patasan na to. May dito'y da pusa. Takaramutak. Meow. Ricky! Mabisinak man
ti rabaw ti lamisan ti amo ta. Anya ti aramidam ditoy, sika. Awan, agpaspasyarak lang. Sika ngay. Anya tiyan aramidam dito'y balay ni Estrella abakat abalasang. Urayat ti among ko. Nagkaduada ngamin ka ni Estrella Rimar. Imbati dak ditoy. Kat, apay asaan ka sumrak kita balay na. At adwa tarakan ni Estrella Apusa. Nagdadakkel da. Kabutan mo dagigay. Saan? Apay ko ma? Nalaingag kalong dagita apusa. Ngarot. Di ta urayan ti taraon amay tadkada ko ada. Ungarot. Siyak, sanak nagkalong. Narigat ti mabarsak. Mura siya ka. Jakmat kayat ti mabarsak iti butas. Mini, kita. Duamot tinda kiti puso nga ti tirwar. Agsisiim da siguro. Kaya't da siguro ti umay agkalong. Santay dapas trakan. Talaga asaan? Awanen ka nun taa. No pastrikan da ida. Ngarot. Kakaiso na nga dapay makan anam na maanta. Awan. Ado ti makan di taunag diref. Tinasayat. Pag tinulungan talo ka tan tirep. Kalpasan na. Kananta amin. Alinaon na. O sige ngarot. Arugyan tan. Ika kumanda. Lukatan tirep. Kumusta mo't nga tandag iti pinanawak at arakan ko. Mini! Ricky! Ayan nyo! Anya tinapasamak diti unag ti balay ko. Agkaiwara dagiti makmakan. Kat nalukatan jay ref. Kat nairuwar ka na iwara amin, alinaon na. Sino ti akin aramid ka dagitoy? Dagiti taraken ko apusa. Nakaturog dan iti busog da. Ay dagiti awanan ba inataraken ko? Agkalong damot gayaman. Ay aguray ka man. Inak mangalay ti pangurta pang-pangurak ida. Mini, akling ka. Apay, Ricky. Simang butong ti amo ta. Agungungat. Katnapan na ngalay ti pangur. Saan kayo gayang amapatalpan? Atay tamit paglisa ka. Talaga pang-panguran kayo, awanan kayo itibain! Tumaray ka. Sandak kayo ngayon! Agsubli kayo dito! Agsubli kayo! Ay, nasakit ti sikat ko. Naglinis ka dagiti wara, dagiti tarakan mo apusa, Estrella. Isong arod nga inayaban ka lito. Tadyak ka ba ilan alinisan dagita awara? Ayan nga dagiti pusam. Jakam mo no sa dino tinapananda. Ay, kat birukan ta ida. Ay, saanan? Managkalong damot laang. Awan gayam. Ayan nandiyan pusam. Dayjay manay. Dayjay lamisaan. Ne, adamat ka duwa na pusa. Wen, gayem ti pusak ani pindong. Tinasaya at lito. Dagita laangan ti taraknan ta. Anya ti makunam. Ay, kitwan No, kasta nga raw. Di agkasartan. Ha? Di... Sige, lito. Uray pa'y kasano kapintas, kan kangina dagiti taraken ni Estrella apusa. Tama nagkalong damat, iso a pinapanaw na ida. Ngam iti panaglabas ti aldaw, nakaamiris da Ricky kan Mini, kat nagsublida iti amuda.
Kat gapo ta makita met ni Estrella ang nagbaliw, dagiti pusa na, pinagnaed na metla ida, iti balay na, tamaasi kadakwada. Kat dita, nagsingsingpeten da pusa Ricky, kan pusa Mini. Bueno obing, ditan tinaggipusan ti sarsarita tayo, nga insurat ni Elena Nudo, iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunod kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakadulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.